ลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แพริสก็อยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อีทิฮัดสเตเดียมนะคะอันนี้ก็เป็นแผนผังของสเตเดียมข้างในนะคะมันก็จะมีฝั่งของอีสต์สแตนด์เซาท์สแตนด์คอลินเดลสแตนด์แล้วก็แฟมิลี่สแตนด์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปทัวร์ข้างในกันนะคะแพริสก็ได้ทำการจองตั๋วมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนราคาตั๋วผู้ใหญ่สำหรับแพ็กเกจสเตเดียมทัวร์นะคะอยู่ที่25 ปอนด์ค่ะถ้าพีคซีซั่นก็คือ28 ปอนด์ก็คือตกราวๆประมาณ 1,000 บาทค่ะทุกคนในโซนแรกก็จะเป็นการจัดแสดง Exhibition Area นะคะเดี๋ยวเราไปเดินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในส่วนของ Lounge ค่ะเป็นส่วนที่เขาแบบว่าใช้ต้อนรับคนที่มาชมแมตช์เป็น VIP Ticket นะคะซึ่ง VIP Ticket แล้วก็บวก Hospitality ในส่วนเล้านี้นะคะก็จะมีหลายแพ็กเกจเลยสำหรับ VVIP นะคะก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,200 ปอนด์ต่อคนหรือราวๆ 50,000 บาทค่ะก็จะสามารถใช้เลาส์นี้ได้นะคะแล้วก็จะมีอาหารเครื่องดื่มรวมไปถึงได้ยืนต้อนรับทีมแล้วก็นักเตะนะคะในการเดินเข้ามาผ่านเลาส์นี้สามารถมายืนถ่ายรูปยืนกิฟต์การ์ดได้ค่ะทุกคนแล้วก็ยังมีเบเนฟิตต่างๆตามเงื่อนไขอีกด้วยค่ะอันนี้เราก็อยู่ในส่วนของทีมเยือนนะคะก็คืออันนี้ก็อยู่ในส่วนของห้องแต่งตัวค่ะเขาก็เลยเอาเสื้อของนักเตะที่แบบว่ามีชื่อเสียงต่างๆที่เคยมาใช้ห้องแต่งตัวห้องนี้นะคะในการมาแขวนไว้ให้รู้ว่าแบบมีใครบ้างเคยมาใช้ห้องนี้ประมาณนั้นแหละทุกคนUntil 2017, okay? Because for those who don't know, who aren't local, something happened in 2017 in Manchester, which was actually a terrorist attack at Manchester Arena, okay? And he actually stood out 2 days after and read the poem out in front of the city, okay? And it was quite a big moment for the city, obviously, struggling and things like that. It was a really low time. And it basically incorporates everything about Manchester, about its heritage, its roots, etc. So there's some things you might not know. So for example, Rolls-Royce, yeah, luxury. That's when they met, Rolls and Royce. Okay, was where the first computer was made. So all you young kids with your PlayStations, Xboxes, the first computer was actually made in Manchester. It wasn't the size of your PS5s and your Xboxes and stuff. It was probably about the size of this room. Okay, things like that. ตอนนี้เราเดินเข้ามาในสู่ห้องวอร์มอัพรูมหรือว่าห้องจิมนะคะทุกคนก็คือที่นี่ผู้จัดการทีมคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาก็บอกว่าแบบว่าให้นักเตะเนี่ยทำการวอร์มสัก60 นาทีก่อนเวลาคิกออฟนะคะแบบว่าวอร์มอัพเล็กๆน้อยๆ gentle นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงเตะค่ะตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของทีมค่ะแล้วก็ผู้จัดการทีมเนี่ยก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าผู้เล่นแต่ละคนจะนั่งเก้าอี้ตัวไหนค่ะโดยที่ผู้เล่นแต่ละคนจะได้เสื้อ2ตัวต่อเกม1แมตช์นะคะในการเปลี่ยนแล้วก็หลังจากจบเกมก็แล้วแต่นักเตะว่าจะทำยังไงกับเสื้อตัวนั้นก็ได้ค่ะก็สามารถที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนกับทีมที่มาเยือนหรือว่าเอาไปให้เพื่อนหรือว่าองค์การการกุศลอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ในส่วนของรองเท้านะคะจะมีรองเท้า 2-3 คู่ให้นักเตะเลือกใส่ค่ะโดยที่นักเตะเนี่ยก็จะใส่ไปประมาณสัก 2-3 เดือนค่ะก็แปลว่าจะไม่ได้คู่ใหม่ทุกๆเกมที่แข่งนะคะ Match day. 10 minutes to kick off. The Etihad Stadium. Home of the citizens, a global club. But of course it wasn't always like this. At Manchester City we never forget our humble beginning and we remember the work, commitment and belief that has brought us to where we are today. At the end of the 19th century, Manchester was the industrial heartland of the United Kingdom. The parishioners of St Mark's Church, inspired by the work of the Connell family, believed that forming a football club would do something to alleviate conditions within their local community. As the team developed, success on the pitch quickly followed, and in 1887, under the name of Ardwick AFC, the club turned professional, moving to their first permanent home, Hyde Road. 7 years later, in 1894, led by Joshua Parlby, the members of Ardwick AFC came together to establish a new club. This was to be a club for the people of Manchester. After 10 years, the team won their first trophy, the 1904 FA Cup, and returned home to a parade through the city, the likes of which had never been seen before. The anticipation and excitement was palpable. The streets were filled with thousands of people, young and old from every background, all of them there together to catch a glimpse of their heroes. The citizens had arrived. In 1923, Manchester City moved to a new stadium at Main Road. It would prove to be a catalyst for future success, regularly challenging for league and cup titles and playing in front of record crowds. Loyal support from fans helped to propel the team to victory in the 1934 FA Cup. And 3 years later, in 1937, the club secured their first league championship win. The Second World War and its immediate aftermath were testing times for Mercurius. Manchester City welcomed former German paratrooper and prisoner of war Bert Trautmann to the club. Bert became a major hero in post-war Manchester, demonstrating a desire to build bridges. It's the cup final, the greatest match of them all. Manchester kick-off. Trautmann's down, he's injured, but the crowd can see his neck is turning bad. Trautmann's game as ever. Injured or not, he's determined to pull his weight. But over the next 10 years, Manchester City struggled on the pitch. With the arrival of Joe Mercer in July 1965, Manchester City would embark on a period of unprecedented success. In 1968, the club were crowned league champions again and followed this with 2 further domestic trophies, the FA Cup and League Cup. During this time, under the management of Joe Mercer and assistant Malcolm Allison, the club also secured its first European trophy, the Cup Cup. Manchester City continued to compete in league and cup competitions throughout the 1970s, but as the club moved into the next decade, it fell on hard times, suffering a shock relegation in 1983. Support from the club's fans, they continued to be as passionate as they have always been. From local players who developed within the club's youth system, City and the community, the club's foundation was launched, and shortly after this a new women's team was established. All of this and a yellow banana craze that swept through the stadium demonstrated the unwavering spirit of the club and its fans. Manchester City find themselves facing the worst day in their history. Towards the end of the 90s, the club reached its lowest point. Manchester City are going down. Well, this club, just like this city, is built upon resilience. Disappointment, become regeneration, and desire. In 2002, people came to Manchester from across the world for the Commonwealth Games, a chance for the city to shine and lead its local pulse and make it great. The city was changed
years, it was time to say farewell to the main road and move to a new home that would go on to become known as the Etihad Stadium, a moment to reflect on a lifetime of football. The seeds of change had been planted, and in 2008, new investment came to the club. Abu Dhabi United Group saw in us a partner. After 44 years, we witnessed a moment in history, the likes of which we may never see again. And following their relaunch in 2014, success for our women's team quickly followed with victory in the FA WSL Continental Cup. The path we have travelled, our heart and soul. Together we build for the future, for the players, for the fans, and for the community. So you can see through it, but on a match day you won't be able to see through it. You can see a mirror, so you can see yourself. ทุกคนตามแพรริสมาชมสนามกันแล้ว เรือใบนี้มันสีเหลืองชัดๆทำไมคนไทยเรียกทีมเรือใบสีฟ้ากันนะทุกคน ต้องเหยียบซะหน่อยเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามาถึงแล้วนะทุกคนดูป้ายข้างบนดิมันเป็นแมตช์เอเวอร์ตันกับแมนซิตี้คือพรุ่งนี้เขาจะแข่งที่นี่แหละนี่เขาคงกำลังเตรียมสนามอยู่อ่ะมีป้ายคาราบาวด้วยทุกคนคาราบาวแดงอ่ะทุกคนอันนี้เป็นอะไรที่แพรริสชอบมากที่สุดของวันนี้เลยค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะนั่งแล้วก็ดูเหมือนถ่ายวิดีโออยู่ในทีวีคู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้นะคะแต่ว่าอันนี้แพรริสก็ได้มาแต่ภาพนิ่งเพราะว่าคนถ่ายไม่ยอมถ่ายตอนที่เขาหันหน้าคุยกับแพรริสในวิดีโออ่ะตอนนี้เขากำลังพาเราขึ้นไปในส่วนของที่นั่งของสื่อมวลชนค่ะเพื่อนๆแปลกเนอะที่นี่เขาให้ลงล่างก่อนค่อยขึ้นบนปกติไปมาหลายสนามแล้วก็คือเขาจะให้ขึ้นข้างบนก่อนแล้วค่อยลงไปเหยียบสนามข้างล่างสำหรับทัวร์วันนี้ก็จบลงแล้วค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Thanks for watching อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ